Tawathekele kulolodwa sizibulisele kubadla likaThixo mina njengasigama amen. I take this opportunity to greet the wonderful Church of God. Amen. Bantu bulisa kakhomba kumfundisi wesithili, mfundisi uNtuli ndibulelekana nelithuba athe wandinika lona Lord description ngokamfundisi uMzotsho. Mfundisi ungaleka nomfundisi uMzotsho i-colleagues zami bethoni ndiyakahlela kuzo. Let me thank in a very special way to the district pastor, Pastor Ndoli, Pastor Ngaleka, and Pastor Mzotsho. Ndinabazalwane ababini phaya ngasemva abasuka eMount Frere. I have two brethren right at the back who are coming from Mount Frere. Umdunge nomthombe ngathi izandla nto zakuthi banibona. Just show your hands. Ndiyabulela ubukho benu nani phakathi kwethu. Thank you very much for your presence in our midst. Boleka ixesha likho ngakuthi. I can see that our time is already against us. Mandibulele kwi-group ezenongcotho lengoma. Thank you very much for such a special item of music from the group. Ndibulele uyithatha serious kwabo iministry yomculo ndibavele bayathandaza ngoba ingoma bayicolileyo i-address itheme endizakushumayela ngayo. Thank you very much for taking this ministry so seriously, because your song was actually a prayer, which is also the theme of my sermon for today. Ndityhileke kwincwadi kaYohane iGospel. Sahluko ke sesithathu zakufunda ke qala verse 2. I'm reading from the book of John chapter 3 starting from verse 2. Zakhawuleza ke ndifunde abangayifumenanga bazafike bayifunde xa mfike emakhaya. I will read it very fast. You may also give yourself time at home and read it. Ifunda ke ngohlobo. This man came to Jesus by night and said to him, Rabbi, we know that you are a teacher come from God. For no one can do these signs that you do unless God is with him. Verse 3, what Jesus answered and said to him, most assuredly I say to you, unless one is born again, he cannot see the kingdom of God. Nicodemus said to him, how can a man be born when he is old? Can he enter a second time into his mother's womb and be born? Jesus answered, most assuredly I say to you, unless one is born of water and the Spirit, he cannot enter the kingdom of God. No weza kuYesu ebusuku wathi kuye, Rabbi, siyazi ukuba wena ngumfundisi ovela kuThixo, kuba akukho namnye unakho ukuyenza lemiqondiso uyenzayo wena, ukuba uThixo akanaye. Waphendula uYesu wathi kuye, inene ndithi kuwe, ukuba akuthanga umuntu azalwe ngokutsha akanawubona ukumkani kukaThixo. Uthi uNikodimo kuye, angathina umuntu ukuzalwa emdala angaba nakho yini na ukungena okwesibini esizalweni sonina azalwe? Waphendula uYesu wathi, inene ndithi kuwe, ukuba umuntu akathanga azalwe ngamanzi nangomoya akanakungena ebukumkanini bukaThixo. Masithumele standards. Masithumele sityhile ilizwi lamazwi akho. Ndicela ntonye bese sixhobo nje esandleni sakho ukuze nabuqhutheze nabantwana bakho. UYesu. Amen. O thando lukaYesu lukakameli zululu zululu zululu
wena ecangwe kwefestile. You are next to the window Uhleli ecangwe kwefestile kwi-second floor on the second floor yekhaya lakhe. of his home. Ikhaya lakhe likule yadi kuyitempile. And his home is just within the yard of the temple. Amehlo akhe aqabela ngapha kophahla lwetempile. And his eyes looked beyond the roof of the Lajonga esibhakabhakeni xa ilanga lingcanca liza kutshona. and looked at the sky at sunset. Isizathu bumnyama kuphela obunoyenza yenze le nto ayifunayo. It's only darkness that can enable him to be able to do what he wants to do. Ebelapha etempileni emini He was in the temple during the day, exoxa imicimbi enzima discussing difficult issues. ngoba indoda engcwele ikhokela abantu abangcwele. For he is a holy man leading holy people. Nzima kumcimbi wabafarisi, I'm standing on the floor of the Pharisees. nzima umcimbi wabo ngoba It's a very difficult because xa kuxoxwa into kunyanzelekile when you discuss an item, baze nezamango ethi uthini ke yena uThixo. you must always come with the reason. What does God says? So ebelapha emini enye ke into bezixoxwa yile During the day he was here, and one of the items that was discussed was this. kulungile uba ibotshwe imitya yesihlangu ngesabatha. Is it good to tie your life during the Sabbath? Ngoba ingathi ngumsebenzi le nto yokuqhinwa kwawo. Because it is your work, Kwaye unobaphosisa abantu nobukumkani. and one may even miss the heavens because of that. Enye ithi leyo phakamisa icephe ithwani. The other one, are you allowed to? Ngoba ukuphakanyiswa kwalo Because even eating is work. isiye emlonyeni Taking it to your mouth, kukwi-distance ehambiweyo. there's a distance that has been traveled. Inoba ngumsebenzi lo This must be work, baphoswa abantu bukumkani. and people may miss heaven. Njengomfarisi uNikodimo Nicodemus, as a Pharisee, needs to know he needs to know, thini uThixo ngale meko. what does God say about Into this? esixoxwayo kwalapha etempileni Issues that are discussed right in the temple. banikwe nokutya abantu abonqenayo. Must lazy people be given food? Makaphendule uNikodimo Nicodemus answered, njengendoda engcwele ephethe abantu abangcwele. as a holy man leading holy people, Uthini uThixo ngale what meko? does God say about this? Ebekhona xa uyesu ebengena etempileni He was there when Christ was in the temple. waziqukula iitafile zisiwa phantsi coins Christ turning the tables upside down. esithi mhlobo uninzi indawo yezihange. A city, you are making my house a house of thieves. Unawe into yokuba le group yabafarisi yesikhokelo And very much aware that this leadership of the Pharisees, ukusukela loo mini zange yamthanda uyesu. that from that day became his bitter enemies. Xa eya kuyesu funeka ube strategic. When you come to Christ, you must be strategic. Makalinde kutshonilanga kube sebusuku. You must wait until it is dark. Hamba nam latshonilanga ewe basondele kumnyama. Walk with me because the darkness arrives. Yakhawuleza le nkwenkwe ewe yangena enkundleni And he walked into the house, yazigqitha iziteka zilayita izibane passing the streets with the lights. yayophuma ngegeyithi Walked out of the gate yaya kanye kule ndawo bekusithiwa uyesu kuyo. and went exactly to where Jesus was. Simanga xa ifika kule ndlu When he arrived at the house, esondela yavakala ingqolo. coming closer, he heard the noise. Alapha aboni nobuthi berhalafu All the sinners were here ngoba uyesu xoxa ekhona bekhona boni. because wherever Christ is, Isimanga xa yangena emnyango ngale mini engekathethi but when he entered the house this day, even before opening his mouth, basukuma abafundi bavula indawo his disciples opened the way. engekacela isizathu nasi. Even before asking for a permission, this is the reason. Le ndoda ingena ine-credentials This man coming in is the man of high stature. ine-influence. He is a very influential man. Ewe vuma ndithi ibinesinye sesitulo 71 seats of Jewish Supreme Court. Allow me to say he was
nasekufundeni iTorah. He is a scholar of the Torah. Theologian yelo xesha. He is a theologian of the time. Now When he enters the house, even before opening his mouth, people in the house give him way. Jesus points him to the empty seat, and he sits down safely. He did not wait for Christ or people in the house to speak. As the man of influence, as a man of high stature, he started the conversation. We hear that you are from heaven. We know that you are coming from heaven. But no one can do such miracles as you do if he is not with God. And Christ says, "Really I say unto you, if one is not born again, he has no life." Walk with me. I will sit down. Nicodemus is praising Christ for what he has. Waiting that because he has also things that he has. When Christ greets, he is going to mention his credentials. But very funny in his salutation, when he greets him, he doesn't mention any of them. The reason is because of his credentials. Nothing contributes to his salvation. He has a position. It does not contribute to his salvation. He is educated. It does not contribute to his salvation. Jesus does not mention. Let me pause a bit. You know that because of the things that we like, we may even miss heaven. If we are in a meeting here in church, and you are a poor man and you lift up your hand, and you are also not educated, yes, it's so cool. And the chairman points you, yes, and you come with such a strong, valid point. But because you are poor, no one takes you serious. Okay. And a wealthy man stands up in front and say exactly what you said. Everyone nods in the house. And they say that is true. Because it's not him talking, but his things are talking. Now, Christ does not mention these things. Because they don't contribute to Nicodemus' salvation. Unless a man is born again, you cannot enter the kingdom of heaven. Listen carefully. This is a Pharisee. His philosophy as a Pharisee says, do your best, and God will finish the rest. But Christ says, your best won't work. Be born again. Don't hear me. When it comes to salvation, your works do not count. Only Christ's work. You don't hear me. The Pharisees being addressed.
khona year. kuye seyiqonda umcimbi osinzi uphakamile. But Christ knows that salvation Awufuneka is very sebenzise important. metaphor xa ucacisela umfarisi. And you must use a metaphor dealing with the Pharisee. Wathi be born again. Uthi zalwa ngokutsha. Fundise Nkosi ngabantwana basekwela cala. Yenzele abantwana bekho apha endlini. Thank you for separating the kids. Ngoba uYesu kaloku bayandise nje ukudima usinzi uthela ngokuzala. Because Jesus, when he talks about being born again. Ngoku akukho umuntu uzawuthi andicingeli apha ngoba ndithetha ngaloo nto abantwana bekhona. No one Ndizawuthetha will ngayo. say, I am not mindful of the kids. Fortunately, they are not here. Nkosi kakhulu uba bakhona bazivale indlela. Close your eyes. Isizathu uYesu othenza loo nto. Yes, if by any chance you are here. uYesu othenza loo ngokuthi. Christ says, be born again. All right. Now, uNicodemus kwaqaba kwabamba umcimbi. uYesu yaqhubekela bantwana bomntu akathangazana ngomoya nangamanzi nangomoya When Nicodemus becomes confused, what it means to be born again. akalongena kwamazo siyamba so athi ke umoya phela uzakuthanda khona. And he says the spirit moves wherever it likes. Mamela Listen, xa ethetha ngokuzalwa uYesu when Christ talks about birth, uyabona ukuzala akudingi infant inakho udinga umzalo nakho. when we talk about birth, what It is does not important is need- the parent who is able, It does not need a capable infant but an able parent. Siyamba an so able parent. ukuzala siyamba so Are we together? so ngumama umzali The mother is the parent. who agonizes, Over endures and delivers. obuhlungu eve akhululeke akhulule umntwana. Kambe xa yenza le nto ayenzayo When she does this, akake afune ecebo apha kwi-infant. he does not ask any advice from the infant. Nasi isizathu esibangela uba angafuni icebo apha kwi-infant. And this is the reason he does not consult the infant. yohlulwa nakuziphefumlela ingena umbilical cord. The infant cannot even breathe. Ngoku ngayenye into yofuna amacebo uba hayi ukhutshwe njani. And therefore cannot give any advice. Hamba number one, Firstly, idinga umzali onako, you need a parent who is able, hayi umntana onako. not an infant that is able. So xa ethi uYesu kuNikodimo, When Jesus says to Nicodemus, you must be born again, kufuna kuzalwe ngokutsha, uthi it's not your effort, uthi ayiyo mizamo yakho, i-effort yomzali. but Ubani umzali kuthiwa again nivile kuthiwa again. U-again ke ngokwesiGrike mabini amagama asetyenziswe phaa ku-again. there are two words that are used in Greek when Not we explain asetyenziswe apha eteksini but asetyenziswayo, right? in Nguphalini. the text. Uphalini uthi kukuphindwa kwento ibiseyenziwe. Ne? Pauline says when something is being Elesibini done, anothen uthi yena ukuphindwa kwesenzo And the siphindwa other one bebesenze ekuqaleni. it says it is when the action is being repeated. Andizondiva mandikase niyabona le deko vele le deko andithi wonke umntu makavele edekweni noba uvela ngudolile kusasa. Niyabona le deko intle kanjani. Can you see how beautiful this deco is? Ibisenziwa koomama ke xa ihle ngohlobo. Ane? You can see that these are the mothers who are doing this. Alright. Ukuba bekunokwenzeka ukuthi kanti ngomso sabe siselapha If we were to be here tomorrow, kuthiwe mahle qile balapho xa siyolela makasuswe sawuphinde siwafake kusasa. But khawuleza ungene i-announcement ethi kumphathe advertisement sicela utata bafike kuqala. but if there will be an announcement that the advertisement must arrive here Funeka first, benze umthandazo. because there's a prayer that needs to be done. Now xa sikhawuleza sifika njengotata ekuseni siyenze le deko. When we arrive as fathers and do this deco, Sizama le deko biyenziwe namhlanje siyenza ngomso thina. trying to do this deco, but doing it tomorrow. Jona xa nifika naniyibona uba ibisenziwa ngootata. You can see even yourself that it's the fathers who Ngoba are khange kujonge amalapha akashiyani na. because we did not see if the clothes are in Kodwa order, ke yenziwe ideko. but at least we've done it. Uphalini ke lo sihamba so. Now anothen yena uza kuthi But the second one says, omama bebeyenza namhlanje mothers who are doing it today, phambi kokuba bafike ootata ngomso
before fathers arrive tomorrow, abakhawuleze bafike baphike bayikhome ide bahambe. they must come and do it and go. Lelo gama sensileyo uyohambe. Usebenzisa elo gama ke uyohamba. Ngamanye amagama xa ethi you must be born again. When he says you must funeka uzalwe ngokutsha, Esi senzo sifuna laa mzali esenze kuqala. this action requires the parent who did it first. Yile nto athi from above. That's why he lesithi ngasentla. Ngamanye amagama laa Thixo wayedalile. That God who created, Lo wayekudale without your permission. who created you, Ngoba kukho umntu owacebisa phambi ube khona apho. because there was no advisor before. Phambi ube khona akho mntu azange kucebise phambi ube Before khona. you came in, no one advised. Wena kangucebise You did not advise ngobukho bakho. for your presence. Athi uThixo uyafuna ndikwenze uthi wena yho ndiyafuna bakhona. And God says, do you want to play? And you say, yes, I want. Then ke kubuvumile uThixo akwenze. And because you allowed, Hayi zange utsho. no, you never get that permission. Wazibona selukhona. You found yourself arrived. Now uthi uYesu Yohane And Christ says to John, laa Thixo wayedalile that God who created, must restore i-beauty. makabuyisele ubuhle. Anindiva xa ethi be born, When he says, zalwa kwakhona, God's exact effort. uThixo nguye owenza isenzo. Again, Kwakhona, God restores beauty. ikwanguThixo obuyisa ubuhle. Siyaba so? Are we together? Now, xa ndisondele kuvaleni, le nto funeka ikhuswe kulo mfakazi into ethi ukutshintshwa kwakho ubomi obutsha nentliziyo engcwele ayingumsebenzi wakho. The mentality that is being installed here is, Ngoba uzigcwele zinto azenzileyo nanazo. you have nothing to do. Hamba uzibonela deserve usindiso. Siyamba so? Now, uYesu uzama umbonisa into yokokuba Christ is trying to show him that xa sithembele emsebenzini wakho sengumlahlela ngaphandle. when we rely on our own works, The original creator umdali ongoyena wokuqala must restore nguye omakakubuyisele his creation. indalo yakhe. Indlela esawusindiswa ngayo yenzeka njani le nto lapho ndixamele uyakhona kule formula sisindiswa ngayo yenzeka njani le nto How is this being done? ndizoniyeka. And then I'll let you go. By the way uyesu ezamcacisela about the same thing njengoba uMoses wayixhomayo inyoka yovithu He's saying, as Moses lifted up the serpent, umele nokuphantsi unyaka womntu. Sihamba so? the man of God must be lifted up also. Nantsi ke into emtsala uyesu ezamwizisa kwinikothi ngalaa nyaka yobhili. This is what Christ interests him to make this illustration Uzama of the ukuthi serpent. kuye He is saying to him, inyoka yobhethu into ophilayo yayiba ngumntu ujojogileyo. the serpent, it's only the human Banintsi being ke to look. banintsi ke amaciko elapho uba yho ndityile ndizafuna ikliniki bendidityaniswe nento ezawunditofa. Sihamba so? Now ezazama ebebhubha lowo If one does not look on the serpent and try his own ways, that one surely dies. bekusindo ngenzanga nto Only those who did not do anything. ebevela phakamisa amehlo ajonge Just look your eyes on the serpent. kwinyoka yobhethu. That one would live. Yenzeka njani ke ngokule nto? How is this being done? Athi ke ngoku isikubona nje usikhutha ngokuhlabathi. Jesus says, for God so loved the world Jona namnyama uphela kwamzele. that he gave his only begotten son, Kuze ngoba kaloku that bangatshabalala. whoever believes in him may not Ngoba perish, beloku ngunaphakade. but have everlasting life. Ngiyake ndifuna uba amagama amane Listen kule formula kayise yokusindiswa kwabantu. on this formula of Jesus in salvation of man. Uthi he He loved, says, he gave. Siyamba so? uthandile wanika. Kweli cala athi we believe we live. He also says, siyakholelwa siphile. Nkosi kakhulu. Formula yethu yokufumana ubomi leyo. Siyamba so? That is a formula for salvation. Uthandile, He loved, de wancama. that he gave. Kwela cala we believe and live. On the other side, Akekho umsebenzi wakho ningodini. ngokujonga. Siyamba so? Okay, uthando okuthanda ngalo ngoThixo. It's an unconditional love ngoba kuthi uthande ihlabathi. Xa uthanda ihlabathi, Uthanda ngalo
befuna ukuthi bayathandwa abakhonzayo. Nicodemus wanted to say those who worship Wathi uYesu uthanda are ilizwe, loved. uthanda ihlabathi. But Christ says he loves Even everyone, sinners including sinners, ziyathandwa nguYesu. are loved by Jesus. Yabona ke theologians ziyayibhuda le njengaleNicodemus. Theologians miss this point, NjengoNicodemus imbhudisa just le. like Nicodemus. Bethu xa ithetha ngothando lukaThixo Ellen White command of blessing. When anyone talks about God's love, Uthi he says, it's the only agent kuphela koncedo that takes sin out of the heart. nolungiselelo olukhupha ingcambu Anendiyiva. You are not hearing me. uNicodemus isikolo sisifundisa itheologian. Nicodemus is a theologian and a Kodwa scholar, ulwazi lwakhe was not enough but his information and knowledge to take sin out of his heart. ukususa isono enhlizweni yakhe. Umbhalo uthi luthando lodwa olwenza loo nto. The writer says only love. Anendiyiva mina nobakathixo anendiyiva. Ayilolwazi luthando. It's not knowledge, but Uyakwazi umntu uyakwazi for 30 years elapha enkonzweni ezifuna zonke iitekisi enolwazi. one can be here for 30 years knowing all the Kodwa verses. isibingo singatshintshanga. Character doesn't. Isizathu asitshintshwa ulwazi. The reason is because there's knowledge. It's love that takes sin out of the heart. Luthando lukaThixo olususa isono enhlizweni. Anendiyiva. You are not hearing me again. Nibhaptiza abantwana. You are baptizing kids. Bazawuba ngabantwana abadinga ufitha ubisi. They will need milk. Bazawubhatyaza njengabantwana. They will make mistakes like kids. Badinga uthando. They need love. Isibambo nje uthando lukaThixo. Mamele mandibhalise bani ndizamyeka ngoku. Let me relate this story and release you. Kudala senkonzweni lo tata. He's been here for many years in the church. Kamba ukhula isithi abantwaneni bakhe. Ningaze nithathe ngaphandle nawudelise enkonzweni. And even saying to his kids, you must never marry outside the church. Awuthini ukuthi nawe bakhwenyana kuye kubizwa abantu abazawufuna imbodlela. I cannot accept sons-in-laws who will want alcohol. Kaloku thina singabantu abantsha sibeke zonke izinto sizaziyo. And list all the things that we know. Ngelishwa ngendlela afaka ngayo ulwazi apha emntaneni. Unfortunately, by the way he is installing the knowledge of these kids, Ulifaka uthando elungu lakho. he leaves love out of it. Wayiva wayifilisa loo nto umntana. And the child felt that Akalibona uthando wayibona inyaniva kwayo. and did not see the love but saw the truth. Wana 18 lo mntana kulaa chance yoba abone naye abone. And the child became 18. So Nanga kulaa xesha kubonanwa kulo. you know that very interesting time. Bavele ngaboma abona phaa ngaphandle. And was taken from outside. Nalo ngaphandle wambona ndiyazi noba kuyabonana kubona abantu I'm ngaphandle. not sure who sees the other first, but it happens. Now xa eqaphela uthando kubonene apha. When the father notices that, hey, there's an engagement here. Qho embona emena le ntwana afika athukisa phethi. Kodwa ikazi enkonzweni. Every time he sees Abazalwane andiqeqeshanga yeyiva this Muslim. boy, he scolds her. Wayenza wesa umntwana wamthatha lo And the child wathatha eligeshore ne. with the unbeliever. Yabuhlungu impilo katata. And the father's heart became so. Akaye emtshatweni. Akabanike blessings zakhe bethuna umeke Did blessings not give zakhe. these blessings for the wedding. Ulwazi ne. Now. Kini 3 years ukwethula umtshato yaqala le ntwana ingaveli uba ngumgeshuri. 3 years later, the husband became clear that he's a Yamgomba lo unbeliever mntana. and started beating the wife. Yamgomba futhi kakuhle. Xa imgomba ene-blue eye neentoni. And he had blue eyes. Wafika uThixo wamkhusela lo mntana. And God intervenes and protected the girl, Emkhusela phaa egeshoreni. protecting her from the unbeliever. Xa igeshore limbetha When he beats her, angafi kwabethwayo. does not die. Wafika kukuwa ngenye imini kumngodzo. And one day he became fed up, Wathatha iimpahla zakhe wagoduka. took everything
everything that belongs to her and went Nansi home. le ndawo thina sidibane kuyo. Meet me here. Xa efingene egqini ndifuna uthatha ipha ngasebukhali. When he enters the gates, he sees the father just next to the crown. Akasabindeke unqamla ubalisa uba ungomso xa bekutheni ikapteni. Sihamba And sonke. the child is sorrowful, wanted to explain everything to the dad. Lahlekelwe nayi self-worth kungomso. Sibone into engento. Sihamba And sonke. he sees herself worthless. Xa efika ngene endlini notata sondele aqala ubalisa ibali. And start relating the story to the father. Uniswa ngutatakhe. And the father says, stop there. Yema mntana mkalo ndinoyethe. Stop there. I'm the one who said Uzakwenzakala. you are putting yourself in danger. Ngoku wena uthi kumba kubethile. Now you are coming to report to me that you George. are beaten. George. Nandithi. Sihamba sonke. I warned you. Hambani nam. NgamaKrestu omabini. These are Christians. Utata yitshomi kaThixo. The father is a friend to God. uThixo ukhusele lo mntana engene ezangeni. God protected the child. Samngomba izange uthando kaThixo ngamfihla. God's love protected the child Ngamthwala uthando egeze into engento. and took care of her. Lamthwala esasipleni isono sakhe. Loved her was still planning Lamthwala esenza isono sakhe. and also protected when two Labuya naye ephilile ekhaya. and came back home alive. Amazing grace. Ayuthando Xa lunga. efika ekhaya. When she arrives at home, Uthwala umntwana olwazi. coming to the knowledge of Ongenathando God, lukaThixo. but without God's love, Ndaweni yokumembreyisa. instead of embracing the Umbulala child, ngakumbi. he's scolding her. Uyingozi umntwana olwazi. A knowledgeable person is dangerous Engalingamlanga uthando if lukaThixo. he does not know the love Uza of God. kwinikodimo kwafuneka qweqwe ebusuku. Ask Nicodemus, he had to go by night to Zazambulala Jesus. ii-theologians kaloku bazibhaqile. The theologians were going to kill him if they saw him. Zinolwazi. They had knowledge. Andibaqonda abantu banolwazi kanjani. Don't know these knowledgeable people. Ngabantu abathi They say bemmonqoza uYesu bembulala ngoLwesihlanu. when they were crucifying Christ, Kwakho othi imizimba ayinawujinga kaloku ngesabatha. and Niyakholwazi. on Sabbath, Bayazi uba yisabatha le. they knew that it's on Sabbath, Kuyafuneka yothulwe. but the bodies must be Imizimba removed isabatha ingadingeni isajinga. to respect the Sabbath. Ngabantu abanolwazi. These are knowledgeable people. Uzakwenzakala uthi umntu onolwazi. A knowledgeable person will put you in danger Engalungamlanga uthando lukaThixo. if he does not know God. Love is the only agent Uthando kuphela kwasenzeleleni that removes sin from the heart. esisusa isono enhliziyweni. Ayingomsebenzi wakho Nicodemus. Not your works, Nicodemus. Kodwa uyathanda wenza wena. Oh, he loves, he gave. Unike ntoni? His son. Now according to John. Uthandile wanikezela Abasiva wanikezela njani isiXhosa nabantu balapha? Anisiva isiXhosa sana niyasiva esazisweni. Ningasiva xa kushunyayelwa. No, hayi. Isasho nazo ezitolikwa nesisokolisa khona. Masiyambe tyala. Masiyambe. Now, mamela. His only begotten son. Ubanikene. unyana okuphela kwamzeleyo. But ngokuyohana uzayi-understanda le. Xa kuthiwa uThixo usinike unyana, it means God gave himself. When God gave his son, Ayikabusana uba kuthiwa ngiyifundi incwadi kaYohane. Ondibonileyo mna umbonile uBaba. if you have seen me, you have seen him. Ngamanye amagama apha kuYesu. In Jesus, Xa ube kuYesu akubengeno God the Father apha. you put Christ here and God the Father. Akukho nto ikhoyo apha kuFather ngekhoyo apha kunyana. Nothing is with the God with the Father, which is not in the Hamba Son. negama elithi nyana. Even the word that says son Sisenzeleli sakho. is an advert for you. Sinotlayini ngunyana. He is not really a Uba son. ingunyana kaloku ekhona noThixo umama. Otherwise, there would be also a God. Le nto angekhoyo uThixo umama. The reason there's no God the Mother, Yinto yoba lona ingonyana kubezalo. it is because this is not the Son. Ayekhona kwasekuqalekeni akhoyo. He was there in the beginning. Now the God gave the son. When it says wamnikela unyana, Simply means God gave himself. uThixo wanikela ngaye Wasofenda unyakanye mvuthixo uthini. and died on his Yaweyo makufe wena. instead of you Uthi dying. uthixo unose mna. God says, let me die in your stead. Lona uPaul says that God was in Christ, Yona ndipolo sathi uThixo reconciling the world unto himself. eqolakanisa
izono engasibaleli kubo. Though we have sins, it does not count them on themselves. Obithunisiwe nase. Baphila bakhona abantu bephila phakathi kwezithixo apho kungona isithixo ukuthi isithixo sifune They kwezithixo grew ngomntana. up among the heathen gods where sometimes a sacrifice has to be done by a son. Kwezithixo ngomntana siyema sokuzinto zilunga phekayo bakhulela bekhula phakathi kwenhlanga ezinjalo ne. They were growing up among those nations. Now lo uthixo kaIsrayeli uthi But this God of Israel enoba kufe wena says, instead of you ose dying, kufe mna. let me die. Andiyiva ngamanye amagama he loves you Uyakuthanda. more than he loves his existence. Best of my escort. Kama buxola ungabikho wena phakade You would prefer for him to die ukuze wena ube khona wena so phakade. that you can live eternally. Sizathu thi kuyathanda. The reason Uthele why nathi awunombono lathanda kuthanda ngalo. said if you can understand why he loves you, sin can effect from your body. Lento bange bafena abantu abano 10 years besona kodwa sebesekonzweni basekonzweni abakuthixo bazanaye. The reason why people sinning for 10 years is because they are in the church but not in Christ. Masigqithi uthi ke ngokuthina we believe and live. He says thina siyakholelwa siphile. Now who we believe sikeza zasoweli translators kamele ligama elithi we believe mhlawumbe ithele uthini. Translators had a problem trying to explain this word. Dikazwa iversion kamfoka Patton uthi I like Patton's version. bekwesi siqithi bekuso bezama ke utranslate iBhayibhile When they were in that island trying to translate the Bible basokolise ligama kwanzi ngifumanise ngiselo yalo. so that people can get the true understanding of this word. Labasokolisa kwanzi ngifumanise ngiselo yalo. It gave them difficult time to get the understanding of the word. Yes. To a point yoba wancedwa yimini ethile. In so much that they were being saved by a certain day Wathi kwesi siqithi kulanjiwe. while they were hungry. Kodwa amadoda makayozingela. And the men were supposed to go and hunt. Naxa yozingela amadoda ahamba nayo le ndoda. When they went there, they went with this man. Bathi kwabanye ile ntaba inyukayo bajika bashika bobabili. Others gave up and only two remained. Bafumana iqhama. Idini. And they found a deal. Now xa sebeyibulele yasinda manje lento. It was heavy because it was dead. Kwafuneka bayigqobhoza bezile emisipheni eminyaweni bayidibanise ngentongo umnyaxoye ngapha umnyaxoye ngapha. And it was supposed to be hanged on the stick and the other Xa man. beqoye besihla intaba inyukayo. While they were walking on the mountain, Abengadilwe yema. they were so tired. Ndiyaphela xa efika ekhayeni uthi When they arrived at home, he said, kunekhatshisi ezihlala bevrandini. on the veranda there are couches there. Azange siqale ngobeka inyama endlini. They did not enter Sifike the nje house. sajula umthwalo apha evrandini. They just threw it on the veranda Saziphosa kwezi khawushi. and slept on the couches Sazolula. and stretched our bodies. Wayibamba ngoko nangoko lo mfana ibhala. He understood from that point. Ze kule ndawo ithi whoever who believes in him Ukuze kule ndawo ithi nabani na lowo shall have ukholwayo eternal life. uya kufumana ubomi Wathi yena obungaphansi. whoever who stretched Uthi ke ngoku lowo uzithwezileyo uzolulela kuye. ezolula Uzolulela kuye. uzilula kuye Abe nobomi ngaphakathi. will have eternal life. Ndiva ngamanye amagama. Ubomi ngaphakathi kufunyanwa ngumntu. The everlasting life is received by a Bese person. wazijonga. When you look at yourself, Wazibone ngeyonto. you see yourself Ulingo-120. I lift my hand. Yedwa nguwe qha. You are the only one who helps The me. moment kukho into ethi nomnceda Once you think there's something that can help you, iyamsiya usindiso. salvation evades from you. Abantu abazawusindiswa ngabantu Only people who will be saved abangena-confidence eziqwini zabo. are those who have no confidence in themselves. Bolulele izandla kuyesu. They lift their hands to Christ. Xa bolulele izandla kuyesu When they lift their hands to Christ, umoya engcwele kayesu uzabe elapha. the Holy Spirit will be here. Xa umoya engcwele elapha When the Holy Spirit is here, i-repentance iyenzeka also repentance happens. ngaphandle bawunenkani. Not unless we are Now established. i-repentance ke Repentance is the spiritual home. luzalo ngokutsha. The spiritual home sisibeleko sikamoya. Sihamba so Are we together?
apho kuzalwa khona ubomi basemoyeni. Siyama so That's where rebirth happens. yi-repentance. That's repentance. Athi ke uStep Christ ule mathi akekho umuntu omazaguquke ngekho moya engcwele. And Sister White says, no one can get converted without the assistance of the Holy Spirit. Hence ezawuthi umoya ufike ezakuthanda khona. Hence, he says, the Spirit goes wherever you Believe are. me uyaphebezela nangoku. I can hear even here. Uzama unqanda abantu intsabala guaranteed. Trying to stop people, but distraction is guaranteed. So uzama ubanqandela baze kweli cala ngaphakathi. Trying to redirect them to the direction of the eternal life. Mantshana ngitsabelele ke ngihlale phansi. Thethe ngomagama ifondi ihlala phansi ngoku. Let me finish off now. If awuphinda uzawutshabalala kaloku itsho la vesi alithi. If you are not alive, you will perish. Mantshele ngetshabalala. Let me talk about distraction. Intshabalalo inzima iza ingajambishi kuba intshabalalo When one is perishing, you cannot be aware. athi nombhalo sesilungu It's so much that a wise writer says, kunendlela etheke phambi kwamehlo omntu there is a way that looketh ukanti isiphelo sayo izindlela zokufa. in front of man, and yet the end are distraction. So it's sounding intshabalalo. Ungaya kuyo uqonda nje ndiva kamandi. Distraction is so attractive. Mandenzela ngohlobo ukuze nive. Let me illustrate to you so that you can understand. The Empire State Building, there's buildings in there, yes, one. You see these high skyscraping buildings. Ume pha encocweni. You are standing there. Akalo Thixo ngcono nawe ngoma Adam tell nawe. I'm talking to you now, not with others. Uthixo nothi athethe naye. God talks with you. Athi ngebona kwakule building uzawuhle asoze kuthiwe uyasibhekela. And it says to him, if you throw down Ngendlela the ephakame ngayo le die. building. By the way, this is so high. Athi ke gqiba kuthi gu. Kuthi gqiba uSathane. And the devil comes, Xa efika uSathane angafike inyoka ngoAdam noEva wena. and when the devil comes, he doesn't come being a serpent. Afike ehamba kwekhosi He ekhamba. comes flying like an eagle. Yes. Xa ebhabha athi qhaqha lamaphiko wakhe mahle amibala mibala. When he flies with these beautiful wings, Athi kutsho nje kuba ungazibuyisi apho. he says, God said you must not let yourself Uthi wena die. hayi utshipe ke ndawo zawufa one. And you say, God said I will die. Hayi ukumonela ngokubhabha. No, he's just Beka monopolizing. apho sayonke ngokwenyawo ubhabha njengam. Because he will also fly like myself. Ukomba isozi lohamba bethu ukomba mabhabha. And you also envy. Ukomba mabhabha ngiyafuna ubhabha. Siyabasho? And you also Sifona participate. ngicabanga ngihlala phansi. I'm talking about perishing. Hayi uzinqame uye. And you also do. Xa themba ugqiba kuya. When you surrender yourself, Xa ugqiba kuya. exactly when Umoya you unentlonti mos. Asikavele kweli cala. the wind just comes in the opposite Xa direction. ivele kweli cala nebhatyi iyangapha. When it comes, your jacket will go with Ukomba also. ngawo hayi mna ndingayenza njalo. And it's done, I can do this. Sekulithutyana okay ndiyayenza. After some time saying, no, I can able to do Into this. namtheni inye nje idirection endiyenza ngayo. But why there's only one direction? Andikwazi uke ndithi. I cannot direct to And the the other person direction. who- I cannot go to the left. Into nayo ndithi. But I'm going down. Usiqonde lapha yendiva apha. You start realizing that you are in danger. Uthi selusiqondile. Have you come into your senses? Athi gqi uthixo akubamba apha emoyeni. God comes right in the wind Athi yabona benditheni kuwe. and says, do you remember what I said to Bendithe you? ubeke wawuza kufa. And I said, if you lie here, you will die. Awugqiba uthixo akuvulele ifestile. And God opens a window for you. Ndingathi ungene kulaa festile ngoba. Please go through that window. Uba ungeni uza kuwa. For if you don't, you will Mamela fall. zikhona ii-consequences zokuwa. There are consequences of Ngenxa yothando lwakhe. but because of his love, Izulu lisuspende. God suspends the consequences. For a certain period of time. For it shall kill, Utengwe apha emoyeni. you are being bad. Nalithuba lesibini. This is a second chance. Amazing grace. Kuthiwa ubunenkani. But because you are stubborn Uthathwe uYesu. and Christ is taken in your spirit Abekwe phezu kwale building. and put on top of the building Aphoswe ezantsi. and threw down, Unganqandwa. and no one is stopping. Aphoselwe kuwa afe nyhani. Christ falls
is it? You have been saying. Ngiyambona umuntu oweyaphuma uyafa. Do you see if one falls here? Incede ngena ngale festile. Please, through that window. Ngoba zobe sendeka intsabali guaranteed. Intsabali guaranteed. Destruction is sure. Kodwa asiboni. But we don't see it. Ngoba izulu suspend the consequences. For heavens has suspended the certain period of consequences. time. For ixesha lithile. Uba uncwaso uqengwa thina. Because heaven is backing us. Into ebuhlungu ke abantu abasinabantu bafana nathi. But unfortunately, stubborn people like us, Elixesha nancinci silinikweyo. this time that we are given, Ususpend the consequences. suspending the consequences, Fana nexesha loziyolisa. we find ourselves joyful Intsabali guaranteed. and the distraction is guaranteed. Kodwa ndiqiniseke uza uyikhethe ngokwakho. But you have chosen with yourself. Izulu akho nto ongayenzanga The heavens did everything for ukusindisa ubomi bakho. for your own salvation. Inkosi mayithi sikelele. May God bless you. Thini ibandla bomfundisi? Amen. Xa simhlalisa ke phansi umfundisi sawucela ke asihlaliswe i-remnant men's chorus. Sawucela ibe yiyo ukuhlalisa phansi. Besalungisa. Ngiyabona kuyabanda ngaphandle. Umuntu ongaboniyo phaya emanzini. Kuba nje singangayipha sesijike isitulo zethu. Sizawubona sonke. Kodwa basike sasukuma sayafana esitulo ababade. Abazubavumela abangathi ababadanga kakhulu. Batho abangekadanga kakhulu bangaboni. So kasihleli kanje akho umuntu ongaphelanga phaya kodwa immediate siphakama sisiyapha kukhona abangasivela inkosi kakhulu remnant bethuna kucela i-remnant men's chorus i-remnant mayisondele ngeneno i-remnant abekhoneni ngaphandle siyayicela ingenendlini Tatumata sale sokubiza ngegama wo Tatumata so uyekile ku-remnant tate asayiboni letter yakho Sisane-ke bethuna isitulo zethu singasikhupheli phandle sihlaleni nazo apho sisezizijike nje sijonge imelankala enkosi kakhulu Uba-ke sihamba noYesu sawubonakala ngokumamela Uba sihambi-ke noYesu sawubonakala ukuthatha isitulo zethu siye nazo phaa Amen Amen.
Nkosi kakhulu uzamtshela ke unobhala asibhali lesihlalisa umfundisi singahlala phansi singathandana sihlalisa nje umfundisi unobhala wenza nje isaziso okuthiwa noma bengqobalana kakhulu noke umuntu bakethatha isithombe somntwana wakhe ayike Nkosi kakhulu babulele yamezela